Diɣenni aṭas n wid i ɣ-iḥeqren, imahat heggaɣ-d akka ciṭuḥ iḍelli, nniɣ-as wellah ar d awen-id-ssekneɣ à peu près d acu i xedmeɣ. Ciṭuḥ kan, ad wen-id-ssekneɣ ciṭuḥ, llant leḥwayeǧ nniḍen ur tent-id-ssikeɣ ara dakini. Tamezwarut ad d-nawi ɣef le journalisme. Le journalisme, ahat tamezwarut d takini. Wakini, c'est la deuxième édition, le guide du journaliste débutant. Voilà. Voilà. Wakini, ssufɣeɣ-t-id en 1996, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, 1996, 97 i t-id-ssufɣeɣ. Voilà. Hada. Voilà. Alors, llan wid iḥeqqren, yeɛni, nat, taki la première édition, guide du journaliste débutant, takini la dernière édition, voilà, le guide du journaliste débutant. Ur t-id-ɛawdeɣ ara parce que ssufɣeɣ-d à compte d'auteur, ur bɣiɣ ara ad t-fkeɣ pour une édition, ur bɣiɣ ara, j'ai mes raisons, xaṭer tiswiɛin kečč ad txedmeḍ, llan certains éditeurs ad k-yawi kullec, keččini txedmeḍ rriḥ fi rriḥ. Donc, nniɣ-as ur t-id-ttɛawadeɣ ara, ticki bɣiɣ ad d-ɛawneɣ. Umbeɛd, wihina, avec des collègues et confrères, xedmeɣ-as une traduction. Une traduction s taɛrabt. دليل الصحفي المبتدئ. Voilà. Wakini ssufɣeɣ-d plusieurs éditions. Tikini, taki d yiwet, taki la deuxième édition. Voilà. La deuxième édition, takini. Takini, c'est la troisième édition. Voilà. C'est la troisième édition. Wikini, aṭas i t-yuɣen, aṭas i ixeddmen le métier de journaliste à cause de ça, parce que c'est un guide pratique qui n'existe pas di tmurt n Lezzayer. C'est un guide pratique i xedmeɣ. Hada. Voilà, le guide du journaliste débutant. Umbeɛd, ssufɣeɣ-d asmi d-yennulfa Internet, llan wid ikettben akkit, bac ad teẓrem, ssufɣeɣ-d un guide pour cyberjournaliste. Parce que llan tura tmura anda des journalistes xeddmen uniquement sur Internet. Ça s'appelle du cyberjournalisme. Donc, j'ai pensé ad xedmeɣ, u ad d-sfehmeɣ d acu i le journalisme sur Internet. C'est la même chose. C'est la même chose. Ur beddlent ara les règles, il y a toujours les règles éthiques à suivre. D acu, sfehmeɣ-d site internet, comment le gérer, comment, aynat. Voilà. U dakini, wwiɣ-d, toujours imi ara d-xedmeɣ kac ḥaǧa, ttawiɣ-d ɣef les règles éthiques, anda c'est très important, c'est très important, leḥwayeǧ-agi di journalisme. Tura, yiwen ad imil akken ixeddem akkenni, winnat-nni Muḥend Azger-nni, iḥqer-iyi, yenwa-yi, yeqqar-iyi-d a Muḥend Aɛeggun. Ḥank Allah lɛaḍim, ssawḍen leɛbad ad qqaren i wiyiḍ akkagi. Ben, puisque akkagi, ben, ula d nekk ad s-semmiɣ d azger, bac akken ad yefhem iman-is, ad iẓer belli tiqreḥ lḥal, ad s-yini yiwen, kečč a Muḥend Azger, kečč d azger, ad t-iɣiḍ lḥal, ẓriɣ ad t-iɣiḍ lḥal, mais c'est parce que yenna-yi-d yir awal, wama tiya, jamais ad as-iniɣ awal akini. Mais bɣiɣ ad iḥuss belli, imi ara s-tiniḍ yiwen yir awal, xas ulac acu ara s-txedmeḍ, mais ad t-iɣiḍ lḥal. Ad t-iɣiḍ, ula d netta ad t-iɣiḍ lḥal. Voilà. Et ben, les guides journalistes akini, il y a toujours un chapitre sur l'éthique. L'éthique en journalisme, anda tella une partie, dakini, tura ad awen-tt-id-ssekneɣ, la charte, l'éthique, la loi. Voilà. Hata. Hata, dakini. Voilà, chapitre akini. Ẓer amek ara t-id-ṭṭfeɣ. Ẓer amek ara t-id-ṭṭfeɣ. Akka. Voilà. L'éthique, la loi et le journaliste. Umbeɛd dakini, j'ai publié la charte d'éthique et de déontologie des journalistes algériens. Ssufɣeɣ-t-id dakini, ilaq ad t-iɣer Monsieur Amalul ma yella yefhem kra. Ad d-iḍebber yiwen am akini, ils sont introuvables, hein, parce que nzan akkit, nekk ur t-id-ɛawdeɣ ara. Anda i d-wwiɣ le texte akini, c'est un texte istenyan plusieurs journaux algériens. Donc, c'est une charte istenyan les Maghrébins, hein, la charte akini, voilà. Donc, le 13 avril 2000. Yettwastenya tinna akini, donc il est partagé. En même temps, tura tbeddel la réglementation, xedmeɣ diɣenni la loi 90-07 du 3 avril 1990 relative à l'information, bac ad ẓren les journalistes belli xeddmen s lqanun i xeddmen yimdanen. Ilaq ad fehmen belli ilaq ad respectin lqanun. Wikini akkit, il y a des documents en plus, hein. Donc, daxel, ad d-tafeḍ xedmeɣ-d akkit un guide comment rédiger une information, comment la rendre crédible, comment, aṭas leḥwayeǧ. Voilà. Wakini d yiwen, wakini c'est un domaine, wakini c'est le journalisme. Tura xedmeɣ le journalisme pratique. Tura ad nwali ayen nniḍen. Heddren-iyi-d ɣef taddart. Wi ixedmen i taddart-is un bulletin d'information akka am nekkini? Anwa taddart akka i ixedmen? Xedmeɣ weḥd-i, weḥd-i i t-xedmeɣ, taddart-iw. Voilà. On a créé une association i taddart-nneɣ, xedmeɣ-t wakini, waki c'est un exemplaire, un numéro, xedmeɣ 14 numéros, chaque mois yetteffeɣ-d, chaque mois yetteffeɣ-d. Voilà. Wikini, taddart-iw, anda j'ai médiatisé taddart-iw, c'est le premier ixedmen i taddart-is un bulletin akkagi. Hein? C'est le premier bulletin d'information, c'est une petite revue, dinna taddart-iw n Buzgan, di Buzgan, qqaren-as Ayt Mizar, At Sidi Ḥend Waɛli, l'association Tarwa n Sidi Musa, malheureusement teḥbes mbeɛd pour plusieurs raisons. Donc, xedmeɣ-asen akini, bac akini ad d-tawi lḥeqq-is, taddart akini, u diɣenni ad tsensibilizi, u diɣenni ad tt-issinen timura nniḍen. Waki d yiwen. I daki i Tizi Uzzu. I Tizi Uzzu, avec une boîte de communication et d'organisation, ayen akkit, nexdem, nlansi, d nekk i sen-ixedmen, d nekk i sen-ixedmen wakini. Ici Tizi. Ici Tizi. Voilà. Ici Tizi, voilà, c'est un petit journal d'information pour Tizi Ouzou. I xedmeɣ, nessufeɣ-d waḥed rebɛa les numéros-nneɣ, umbeɛd neḥbes, ulac le soutien, il y a pas de soutien. I Tizi Culture. Ah, Tizi Culture. Nekk i ixedmen le bulletin d'information akini pour Tizi Culture, c'est un bulletin d'information pour la Maison de la Culture Mouloud Mammeri. Xedmeɣ-t à titre bénévole, hein. À titre bénévole i xeddmeɣ leḥwayeǧ akini. D nekk i ixedmen la mise en forme, nekk i ixedmen la matière, nekk i ixedmen kullec, hein. D nekk i t-ixedmen, atta la photo-inu, atta la photo-inu daki. Conception et réalisation à titre bénévole par Aɛeggun-nni, Aɛeggun, win mi tsemmaḍ Aɛeggun, ay uḥric, kečč d uḥric, nekk d aɛeggun, ay a tussiɣ. I wakini, ha, hata, i wakini. D acu d waki? Villes et villages de Kabylie. Yeɛni nekkini xeddmeɣ toujours en indépendant, xeddmeɣ iman-iw. Xeddmeɣ une petite revue personnelle. C'est une revue mensuelle. Anda xeddmeɣ des reportages à gauche à droite. Ruḥeɣ ar Tazelmaḍt, At Sellam, Asif Lḥemmam, At Yenni, At Hicam, évocation Cheikh Saïd Aïdjar, hommage à Nawnita, religion, Enfin, c'est un peu d'humour, hein. Mais que veut le pape Benoît XVI ? Benoît XVI. Benoît XVI, hein. Benoît XVI, je me suis inspiré, winna-nni Obélix, Astérix et Obélix, imi iruḥ yettwali ixxamen i tmurt n Legliz amek i ten-xedmen, amek i ketben les numéros, iɣar-d XVI 1, XVI 2, XVI 3. Alors, Benoît XVI, semmaɣ-as Benoît XVI, voilà, avec une belle photo n Tigzirt, voilà. Ha-tt-a. Wagi diɣen i xedmeɣ waḥed xemsa les numéros, neɣ wallah ma cfiɣ exactement. Je m'occupais. Ur ttḍeyyiɛeɣ ara lweqt-iw, xeddmeɣ, j'essaie de me rendre utile. Bla tura ma hedreɣ-d ɣef les sites internet, ɛawneɣ yiwet l'association di Buzgan, qqaren-as, ayen at bulletin-nni d-ssufuɣen, Écho de Bouzguène. Les premiers numéros d nekk i ten-ixedmen. Umbeɛd ttruḥun-d les concurrents deffir, keččmen-d, ttawin, xeddmen, maɛlic, ad ten-iɛin Rebbi. Ça fait rien. L'APW de Tizi Ouzou, la lettre de l'APW, xedmeɣ-asen trois numéros, d nekk i sen-ten-ixedmen. Eh oui. C'est, malheureusement, ḥebsen deg yimir u ssufɣen quelques numéros mbeɛd, mais c'est pas grand-chose. Amer bɣan tiyi ad asen-xedmeɣ encore plus. Malheureusement, teḥbes. Syin ad xedmen avec leur cellule de communication, mais apparemment, ça n'a pas marché, ça a marché cwiya. Umbeɛd teqqim akkenni. Mais lorsque j'ai pris en charge, j'ai pris en charge anda xedmeɣ la conception graphique, en même temps les textes, nekk i ten-id-iregroupin, nekk i ixedmen. Akka, ama la maison de la culture, ama d wayeḍ. Xedmeɣ, nekkini xedmeɣ s tin n liser, wid i yi-d-ismeḥsisen ttɛawaneɣ-ten. Wid ur yi-d-ismeḥsisen ara, cciɛ deg-sen, c'est tout. J'aurais pu aider pas mal, pas mal, j'aurais pu aider des organismes, j'aurais pu, mais Allah ɣaleb, ur smeḥsisen ara, je dirais, balak, il y a une médiocrité ambiante, il y a aṭas n leḥwayeǧ qui entrent en jeu. Imdanen ticki ur ssin ara yiwen. Nekkini ttwaliɣ leḥwayeǧ anda balak ssneɣ xir n wiyiḍ di le domaine-inu, la communication, l'information, et cetera, et cetera. Llan wiyiḍ ur ssinen ara, alors ma tefkiḍ-asen ciṭuḥ kan akka, ciṭuḥ ad xelɛen, ad s-inin, oh, ça marche, et non. Eh oui. D acu ara d-iniɣ, ben, xeddmeɣ ayen mi zemreɣ, tura meqqreɣ, tura c'est surtout physique, ur zmireɣ ara ad supportiɣ plus de temps akka de travail que am zik. Zik leḥḥuɣ, xeddmeɣ, ttazzaleɣ, ttawiɣ-d, xeddmeɣ les sites internet, xeddmeɣ l'information, xeddmeɣ kul ḥaǧa. Tura ilaq ad nesteɛfa ciṭuḥ, ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, imi d-tesmeḥsem akka d acu i d-wwiɣ akkit. J'espère tfehmem-iyi-d. Bɣiɣ ad iẓer, mazal ad d-uɣaleɣ avec une présentation akkit d acu i xedmeɣ, parce que llan kra ḥeqqren-aɣ, yerra-yi c'est un électricien, iḍelli, teslam-as d acu i d-yenna, wellah ar d awen-t-id-sɛeddiɣ imi d-yebda la vidéo-nni, yerra-yi c'est un électricien, et j'ai rien contre l'électricien, akkit yesɛuggun, akkit dinna. Allah ḥeqq Rebbi, hada c'est vraiment, c'est pitoyable, hein, c'est pitoyable. Alors, d akini, anda d akini, d wakini, ur ẓriɣ ara ma d wakini. Ad s-id-nsel, ma d waki, d wa. Muqel tura amek yerra-yi c'est un électricien nekkini, et encore, oui, nekkini, je respecte les électriciens. Slewt-as d acu i d-yenna fell-i, ha? Slewt, un instant. Un instant. Ce matin, je voulais répondre gentiment à un électricien ou, j'ai rien contre, hein, j'ai rien contre l'électricien, c'est le meilleur métier du monde. Je sais pas s'il est électricien, plâtrier ou, ouais, des fruits et légumes, voilà, après, j'ai énormément de respect pour tous ces métiers. Simplement, Mohamed Saïd Belkacemi, il m'a reproché dans une de ses interviews, enfin, j'appelle ça une médiocre interview, que je manquais de neutralité quand j'avais invité Azlaf, Malik Azlaf, TQ5, avec Rachid Aloukassi. Je sais pas, parce que avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK. Il ne doit pas exister parce qu'on parle du foot professionnel. Je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azlaf. Voilà, d wagi i yerran c'est un électricien. Muḥend Azger. Tura ad k-semmiɣ Muḥend Azger, bac ad, dayen, dayen, dayen. Ah, susem kan, susem, susem. Gentiment à un électricien ou, j'ai rien contre, hein, j'ai rien contre. Wallah, d lɛali sakini. Taneggarut-nni surtout, surtout, yeɛni tura wakini, pourtant lɛebd meqqren, lɛebd meqqren, xeẓret d acu, amek i d-ifuk, amek i d-ifuk yiwet, ẓriɣ kan bɣiɣ ar wanda ifuk kan, ur ttuqameɣ ara, ur ttuqameɣ ara, ilaq ad ruḥeɣ ɣer wanda d-ifuk akkenni, daki waqila. Smessusut-as-id. D'accord. Moi, des journalistes stagiaires à Roritsasen pour faire leur mémoire. Mačči da. Mačči da. Je te donne 7 jours pour accepter mon invitation ou j'accepte ton invitation dans ta chaîne. Moi et toi, on va débattre. Et après, on laisse les gens juger, hein. Attends, j'ai pas le droit de défendre Mellal, j'ai pas le droit de défendre la JSK. T'es con, va. Twalam? Teslam-as-id amek i d-yenna, la lɛib fell-ak. Kečč tura, c'est un grand journaliste, ad d-qqareḍ akkagi, petit con, ayennat, jamais i leɛmer i k-nniɣ ur ttdifandi ara ɣef Crif Mellal neɣ ad tuqmeḍ, difandi win k-iɛeǧben, tuqeɛ-iyi-d deg-k. Mais tella yiwet lḥaǧa, ayen d-tenniḍ ɣef le CSA, il est inacceptable en matière journalistique, sur le plan de la neutralité du journaliste. Aslut-as-id a lɣaci, ya lɛaǧaba. Pas parce que avec ce foutu CSA, moi j'aime pas le CSA, hein. Pour moi, c'est le cancer de la JSK. Il ne doit pas exister parce qu'on parle du foot professionnel. Je ne sais pas qu'est-ce qui vient foutre là-dedans un club sportif amateur. Ça, c'est mon point de vue, Mass Azlaf. Voilà. Hatan, c'est clair, teslam-as-id d acu i d-yenna. Nekkini d waki kan i d-wwiɣ. Ayen nniḍen akk d zzyada, akk ayen, terkeb-it lḥala, ɣef wayagi, il faut le voir, hein, ruḥut ar la chaîne TQ5, recherchez Azlaf, Azlaf, Amalul, et cetera. Ad d-teffeɣ la vidéo-nni, ruḥet, ttuɣ acḥal akkenni la minute-nni, tebɛut d lɛali-t le débat, men ɣir ayakini, men ɣir anda yeddirappi, iserreḥ dayen, yeqber. Voilà. Ur nettɛeṭṭil ara, surfet-iyi, wwiɣ-d ayakini, il le fallait. Mazal, mazal, je dois expliquer, llan kra ḥeqqren-aɣ, d Rebbi ara ten-iḥeqren. Nekkini, j'essaie de, surtout, llan wid iɣelṭen deg wid i ɣ-ittabaɛen, ḥesben-aɣ d lqaɛa complètement, non, kul yiwen s wazal-is, kul yiwen s lqima-s. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.